Šalim se, dobro. A ima puno kamera, Ali moramo najaviti ženski meč. Ja bih molio da se najavi kad će biti ženski meč. Molite Marijana, dođi, molite, moja kolegica. Molite, dođi. Ajde Marijana, Ajde Marijana. Kolegica Marijana, umjetničkim imenom Asija, koja pjeva disco, folk muziku, najavlje borbu. Reci, molite, kaj je borba? Za misel dana. Za misel dana. Vucaju kanturu. Samo reci, znači novinarima, reci mi koja borba si ti prakticirala, molim te. Jel kickboks ili boks? Kickboks, znači, za misel dana meč. Gospoda novinari, vi ćete. A ja sam u kutu, Marijane, ja sam u kutu, Marijane. I ja ga ne ti, iz Bosne i Hercegovine dolazim borac ženski, jel? Aj Milijana. Žime. Evo ovdje.